Februari qiteqquteqqammerpoq. Maniitsumi eqqaanilu sila siusinaarluni upernaarpalaarpoq. Illoqarfik uummaarilluni inuit qungujulaarlutik qilanaaruteqartutut ipput. Ukiut 22-ngajaat tikeraarsimanani kunngi Frederik Maniitsumut tikittussanngorpoq. Inuppassuit mittarfimmi tikittussamut utaqqipput. Meeqqaniit utoqqarnut siullermeertumik kunngip tikinnissaa utaqqillugu. Tassami 2004-mi ukiut 22 matuma siorna kunngissaalluni pisortatsiortumik angajoqqaani nuliartaareqqamisanilu taamanikkut ilagaluit Maniitsumiippoq. Maannalu kunngiulluni aatsaat Maniitsumut tikilerpoq. Piffissarli uterteqqaalaassavarput. Taamatummi pisoqassatillugu inuppaaluit piareersarnermut akuliunneqartarput. Taakkununngalu ilaapput katersortarfiup siulersuisuiniittut siulittaasoq aammalu aningaaserisoq taakkulu ikiortaat. Elisabeth, ulappuupusi? Suu, assut. Sooruna? Tassa kunngerput tikilerami pinngitsoornagu. Kusanartumik takutitsiniassagatta asaarsuartugut. Oo, kaffisortitsilerpusi maa ilaa maani? Ilaana aamma tassa kaffisortitsissaagut tikippat. Oo. Taava innuttaasunut maani Maniitsumut. Aggerusortussat aggerniarli tamarmik. Oo. Qilanaaqaagut. Pissangappisi? Assut pissangararpugut. Oo. Bitten illimmi? Ilaana pissanganaqaaq. Kunngi tikiuitsuugami taamaammat persuarsiutussaagattami pingaartitsilluta aamma takutitsilluarusulluta. Ulappussuataarpoq, qujanaqaarlu ikiuuttunnguit. Oo. Siulersuisuni issiasugut. Pisinnaasut tamatta peqataagatta. Tassa pujoralannguami ersittoorneersaartipparsi kunngiup. Naakkaluunniit. Sa. Aappi. Aa. Tassa silaannarissarput salikkutta. Silaannarissarput userniassammat. Ilumut silaannarissikeroqqummi. Aa. Tassa taamaalilluni aamma katersortarfik ulloq maannakkut sisamassaani qillarinnanngungajaqqagunarparsi. Suu, silaannaareqaaqarmat assut. Iserlugu. Pakkorsuit aamma asareerput. Makku qulaaniittut tamarmik. Aa, makku sapangaasarpassuit. Suu. Taarmiasapput. Tappavunga qullarlusi majuartarfilerlusi. Suu, paarsisulerlunga asappakka. Tappavunga qaavanut qaqillunga. Majuartarfilerlunga. Aa. Suu. Imaallaat asatassagut tamaasa asappagut. Mittarfimmut uteqqilaariarutta mittarfiup eqqaa inuttusiartorpoq. Qulimiguulik sakkutuut qulimiguuliutigisaat tikikkiartorpoq. Inuppassuarnilli kunngi niussiineqaraluarami saqqumminngilaq. Tassa uanga kunngilerisarpunga. Joo. Aanakkui kunngikkullu kingulliit taakku. Arnaalu tamaasa kutaarnikuuakka. Joo. Mathildemi? Naamik uanga imatut kunngileruallaarnanga aatsaanuna biiliussinerput iluatsillugu maaneeqataasunga. Joo. Kommuniminngaanniit. Tamaangami tikeralarnera qanoq isumaqarfigaasiuk qanorluunniit? Kiisami allanartumik tikittoqalerpoq, naalakkersuisoqarnilluunniit tikittoqarneq ajoratta. Joo. Qulaatiinnarlugit kunngi kiisami tikilerpoq. Joo. Katersortarfimmut uteqqilaariarta. Katersortarfimmi ulapputtunut ilaavoq Saalumiina Singertaat. Ulapissuarput. Ulapitsoqarpuit? Imila. Aa. Isaari tamakkaanni tamakkumippaq uttuaq. Kak, kak. Ullaartarpoq nipiasunulu naammassivoq kiisami. Taamaammat qalipaataarutinngaassimagut. Suu. Kunngi tikittussaagami taava kunngi tikinneranut atatillugu katersortarfik piumaffigineqarnikuugami, kaffilleqqullugu innuttaasunut. Taamaammat kunngi aamma kaffisoriartortussaammat. Aa. Aamma taama ataqqinartigisumik pulaartoqarnissarput persuarsiutigalugu suna tamaavia eqqiarparput. Annikitsunnguamik aallartikkaluarpugut. Taava tassa pilluta pigaluttuinnarluta suna tamaavia ilanngussuutileratsigu aamma nuannerpoq taamatut ima suliaqarluni. Tassa qangali siulersuisuni isumaqatigiittarnikuureeraluaratta, eqqiarluarlugu aamma imaat iluarsagassat assigiinngitsut iluarsarlugit. Aallartittaraluarluta naammassivinngitsoortaratta taavalu imaat nangeqqinnissaannut ilaanni allat pisinnaasut, allat pisinnaanngitsut taamatut inissisimarusaarluta. Manna tikikkatsigu taava tassa iluatsilluaannaqaarput. Siulersuisut pisinnaasut peqataallutik. Katersortarfipput assut inerisarusunnarami, atorluartikkusunnarlunilu. Aa. Kisianni tassa aningaasatigut inissisimanera, uagut siulersuisunngoratta aningaasatigut inissisimanera pitsaasuunnginnami. Massakkut siumut aallarpoq aamma patajaalliartorusaarpoq aningaasaqarnerput, tassa taamaalillugu periarfissagut annertusiartorusaarput. Maniitsup mittarfianut uteqqissaagut, tassani utaqqisut ilagaat kunngikkormiut tikikkaangata arajutsineruersaartartut ilaat Ludvig Kreutzmanni. Ludvig, aperilaarlakka, kunngikkulerilerpit? Tassa freeriarlunga qangarsuarli tikinnikuummata ukiut qassit qaangiupput alutorsaariartulaartunga. Qallunaat erfalasuat. Suu, atorlugu. Suu. Dannebrog. Suu. Aamma maanna tikisimagaat apugiorsimagatta. Joo. Aappanna inuit ilaasuarpoq. Qulimiguulik alla Air Greenlandip qulimiguuliutaa anginngitsoq AS350 nuivoq mikkiartorlunilu. Inuit pissanganeruleqqittut malunnarpoq. Aammali kunngi niussigaluaramikku tassunga ilaasimanngilaq. Katersortarfimmut uteqqissaagut. Allaagussi aqagu kaffisortitsigussa immaqa suut atisarissanerlusigit allallu sorpassuit aqorluutigissagunaraluarisi. Tassa. Arnaagassi. Naamerluinnaq suliluunniit tamakku tikinngilagut. Joo. Uanga aamma kommunalbestyrelsimut ilaasortaagama. Aamma taanna sinnerlugami, kommunalbestyrelsitut inissisimanini aamma peqataaffissaqarama. Joo. Assigiinngitsuni suliluunniit taakku qivianngilakka imaattut. Atisassanut tunngatillugu suut atussanerlugit kalaallisuukka tattulernikuugakkit aamma kalaallisoornissara naatsorsuutiginnginnakku kisianni tassa. Tassa aqagu neri ulloqeqqasioqatigiittussaagunarpusi kommunalbestyrelsilu. Suu. Kullilu. Kunngilaalu. Tassa taamaappoq. Kisianni pissanganartuaannarpoq. Kunngi massakkut aamma Taamanikkummi kunngissaalluni tikeraartarami taava massakkut kunngiulluni tikeraalersoq aamma. Taanna soorunami. Aa. Malunnarpoq. Tassa siornatigut aviisinik malinnaaffigisarnikuuqaakka, aviisit Billedbladet taakkua pillugit malinnaavigiuartarsimavakka taavalu kingorna unimmata massakkut mutiunermi suna tamarmi ammalaaginnarlugu malinnaavigineqarsinnaagamik tassa ullumi tikillugu malinnaavigivakkit. Kiffartuuttarnikuuakka KNI-ugallarmat maanga tikilersut pikani mittarfikkumi, tappikani ulappussuarnikuuvugut nerrivilersorluta suna tamaat isumagalugu, taavalu issiavissaat suna tamaat isumaginikuuarput aamma tappikani qanimut kaffillu kaagillu isumagisarnikuuagut tappikani. Tassa taamani isikkivigissuarmi silagissuarmilu. Assut. Inuppassuit. Suu, taamanikkut. Nuanneqaaq. Aa. Ullumikkummi qanoq neriuuteqarpit? Tassa kunnginnguarput inuppalaarnermik, taamaalilluni aamma qanimut aasiit, taamatut inuppalaarnissaa ilimagivara aamma qilanaaqaanga ilassinissaanut, neriussaanga ilassilaarumaaraanga. Mittarfimmut uteqqissaagut aasiit, inuit suaallattaalerput, aasanna helikopteri. Qulimiguulik Air Greenlandip pia siulianimittup assinga qanilliartorpoq. Pissanganerlu aallarteqqilluni. Kunngilerisarpit? Soorunami. Aa. Meeraallunga. Takutu, takutu angalaaqatigisarnikuuakka meeraallunga. Nalunngilaat tamarmik. Aa. Assiutigaanngaagooq. Danmarkimi. Kunngi. Pissangaqataasut ilagaat kunngikkormiunik nuannarisalik Susanne Olsen. Susanne, qanoq ippa? Nuann. Qanilliillu. Suu, aamma ullumi katersortarfimmi. Kaffisoqatigiartussavat, ilaanassaviuk. Aa. Suu. Kunngikkulerlaartarpit? Suu. Kunngikkulerisorujorujussuuvunga. Aa. Assut ingasattumik. Qanormi ippa maanga tikinnera? Tassa nuannerpoq, massakkut nunarsuatsinni pisut eqqarsaatigissagaanni toqqissiallannarpoq takullugu, nunatsinni tapersersuisoq. Assut nuannerpoq. Aa. Qilanaarpunga aamma ullumi ilassinissaanut. Aa. Suu. Hurra, hurra. Hej, velkommen til Maniitsoq. Tak, tak. Dejligt at være her igen. Ja. Længe siden. Kunngi helikopterimut ilaalluni tikereermat innuttaasunik meerarpassuarnillu tikilluaqqusiartortunik ilassininniarluni biiliniit nioriataarmat nuannersumik tupaallaatigineqarpoq. Kunngi Frederik, Naalakkersuisut siulittaasuat malittaallu Hotel Maniitsumi ullup qeqqasioreeramik atualertussat paarlatsittarfiat alakkariarlugu oqaluffitoqqami siorna takornarialerinermik inuussutissarsiuteqarlutik aallartittut aammalu nunatsinni piffiit kusanarluinnartut ilaanni illuliorlutik naammassilivissut Salik aammalu Miiti kunngimut malittaanullu saqqummipput soqutigineqarluarlutik. Hvis vi snakker for lavt, så må I endelig sige til. Ulrik, ullumi kommuniminngaanniit ulapingaatsialaarnerput. Suu, ulapputilaarpugut, suu. Tikissamaalermat pingaartumik. Sulerivisi? Tassa piareersaatit tulleriiaarneri kikkut sussanersut taakkua ingerlappagut. Kommunimi sulisut eqqarsaatigilaarput. Massakkut ingerlaneq qanoq ingerlava? Tassa ajulaanngilaq, nuanneq. Kinguaattooqqarpat? Naamik, piffissaq eqqupakkannerlugu ingerlapput, tassa tanneq qulingiluat missaanni maanngartussaapput, massakkut qassinngornerpoq. Kisianni inupparparpassuit taqqama matugallaqqavaat. Katersortarfik ulikkaarfigaarput. Suu. Utaqqisoqalerluni silataa. Utaqqisorpassuit, suu. Silagissuarlu nuanneq. Suu, taamaappoq. Ulappuserpoq, ulappuserpoq. Oqaluffitoqqaminngaanniit kunngi ATV-nik illoqarfiup avannaatungaani misiliiartoreerluni katersortarfimmut kaffisortitsinissamut orniguppoq. Tassanilu inuppassuit utaqqipput. Isersimasut amerlavallaalermata allatut ajornartumik silataani utaqqisoqartarluni aamma pivoq. Emil, hvordan er det gået indtil videre? Det virker til, at det er gået godt, synes jeg. Ja. Der har da ikke været nogen problemer. Du kommer her til byen, tilbage til byen for at arbejde lidt. Ja. Ja. Er det godt at komme tilbage? Jamen, Maniitsoq, det er det dejligste sted i Grønland. Ja. Pissanganarpoq maanga tikinnera, assut qilanaarparput tikinnissaa, qilanaarparput. Ullaarluni immaqa sinippianngilanga makiarpunga tikinnissaa qilanaarnera. Aa. Aatsaannguaq oqarnertutit peqassuaralu. Qassernissaagassi? 1968 soorunami. Aa, aa. Peqassuarigakku alakkalerpat? Aa, peqannguarigakku, peqannguarigakku. Peqannguarigakku. Taamatut innuttaasunut kaffillertoqassatillugu kaagit annertujaat aamma sananeqartariaqartarput. Tassanilu inuusuttut pilersitsiviup igaffianiittut kaagiliortuusimapput. Nadia, tassa pilersitsiviup igaffimmiippusi, qangali kaagiliulerpisi kunngi tikinnissaanut, kaffillernissaanut? Ippassaq pingasunngornermi ulloq ataaseq sioqqullugu sanavagut. Aa. Sanavagut. Qanoq qas-. Suliorpisi? Taava. Trommeekage, sukkuluakage, hindbærkagegunarpoq. Banankage, kalaallikaagiat. Qajuusarpassuit atorsimassavasi? Suu, qajuusarpassuit, sioraasarpassuit. Aa. Nuanneqaaq, pikkoreqaangaas. 2004 paasaani kunngikkormiut Maniitsumiimmata taamanikkut ullaap tungaani sila pujorpoq. Pujuinnassappat pussuarnikarnissaq qularnakujussisimagaluarluni. Taamanikkut borgmesteriusup kunngissamut nuliartaavanullu oqaatigisimavaa piffissaq una nallerpat pujuissasoq. Inuttaatali oqaluttuarneq nangilariarliuk. Maniitsup kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfiani borgmesteriusup oqarpunga pujormat. Nalunaaqutaq ulloqeqqanut qaangilaarpagut pujuissaaq tappikunngartussaasut, kaffisoorartussaasut. Putserami pujuunnaarluni seqinnaarsigami. Aamma angakkuutut ilaasa isigilerularpaanga. Kamavara Mary periaanga borgmestersiuna angakkuusoq. Ja, ja. Angakkuutut. Ja, ja. Kunngi Frederiup Naalakkersuisut siulittaasuatalu Maniitsumut tikeraarnerat ullup affaannaa pigaluartoq nunaqqatigiinnut amerlasuunut qiimmassaataalluartoq malunnarpoq.